martang yang mahita. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Shalom. Damang dainang na hinolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pajupak kita muse di bagasan tikion. Di bagasan lasni roha mahita majakon hatani debata. Jamita epistel tuminggu rogate dohot topik saya nama jalodo nasa na mangido. Nienet sian pesalmen bidu 20 walu mamuka sian ayat sada ro di ayat 2 hujahok kami ma tuhita saluhutna. Ede sian si Daud Tuho doau jauh-jauh ale Jahoba partano batuauku. Unang say sipo maduda liau. Asa unangau molotung lau sipo manuda liau. Doson halak aka na manuru tanoman. Say tangihon ma suara ni somba-sombaku. Molo mangangguki au tuho. Molo ho paherbang tangaku tubilut ni habadiommu. Ido sahat hata ni debata. Sahabat delima di bagasan tikion disungguli debata hita marhite hatana. Tarlumubi ma di minggu rogate namar lapatan martangiang berdoa. Adong dua bagian naboy tapaatus di pesalmen bidu 20 walwon. Bagian naparjolo ima ayat sada ro di ayat 5 nama risihon tangiang pangidoan. Jala bagian napa dua hon ima ayat onom ro di ayat sia marisihon madok mauliate ala naong ditangihon Jahoba dipatulus Tuhan debata tangiang pangiduan nai. Tuhamuna naposo terlumobi muda-mudi yang menurut algoritma YouTube banyak sekali penontonnya lebih daripada orang dewasa ataupun orang tua. Jika kita menginginkan sesuatu dari orang tua kita, apa yang biasa kita lakukan? Adong istilah ikon adong do patujolona. Harus ada pendahuluannya. Apakah pendahuluan yang dimaksud? Pendahuluan yang saya maksud adalah Roma tu omakna. Antar di dapol-dapol maju pak non. Antar di dokma oma hulului maju ubammu contoh. Manang di paburju-burju mak. Di dokma mama ini cantik kali. Mirip kayak Syahrini inna mato. Terlumo binang dihitam olo halap bata. Seolo do gabe hiperbola di bahan bahasa naik. Yakin aku mama ini kalau masih muda ini lebih cantik ini daripada artis Korea Ninna mah rupane. Itu adalah suatu cara dia seorang anak muda-mudi untuk mengambil hati orang tuanya. Asa dilehon pangidoanna. Ujung-ujungnya apa yang dikatakan si anak? Si anak akan mengatakan, "Mak, bagi uangmu mau beli pulsa." Contoh. Banyak hal yang mungkin kita lakukan ketika kita membutuhkan sesuatu, memerlukan sesuatu, menginginkan sesuatu. Sebab pada umumnya orang akan berkorban untuk menggapai tujuannya itu. Apa yang dia inginkan, apa yang dia mau raih. Dia akan berkorban, itu adalah hal yang pasti. Demikian jugalah bagaimana kita diajak
untuk mengorbankan sesuatu dalam permohonan kita. Kita diajak untuk benar-benar meraih sesuatu di dalam doa kita, terkhusus di Bagasan Turpukon. Di pasahat Raja Daud mapangiduan na tu debata di ayat sada. Jala songon ilustrasi na king adong do pengorbanan na binahen ni ianakon geleng na mulu adong pangiduan na tu natorasna. Dia meraih dengan berbagai cara. Nah, nuaing nagabe sunggul-sunggul manang si parusoron menjadi bahan renungan bagi kita adalah, apakah demikian juga ketika kita berdoa kepada Tuhan? Ikon jolo tapa berjubur jodoh Tuhani, asa dilehon Tuhani, ditangihon Tuhani, dipatulus Tuhani panggilwata. Apakah kita harus terlebih dahulu melakukan yang baik kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan yang baik juga kepada kita sesuai dengan apa yang kita minta. Berdoa adalah hal yang tidak bisa dilepaskan dari kehidupan Kristiani. Piga hali mahita mado manang martangi yang mangidu tu Tuhani asa dilehon hai pason di Bagasan sadariom majo. Piga hali mahita mangidu tu Tuhani asa dilehon debata hosa hanguluan, nafas kehidupan, oksigen contohnya. Adong tapangido sadarion asa dilehon debata oksigen secukupna tu hita daw. Ale dilehon do. Orang dewasa manusia pada umumnya akan proses bernafasnya 3 kali setiap 3 detik. Dan 20 kali selama 1 menit. Apakah itu kita minta? Kapan kita ingat itu? Adiga do taingon ali Tuhan lehon ma hosa hanguluan ali Tuhan lehon hai pason holan di Bagasan sadari. Adong tapangi dewi ale dilehon do. Lausido naneng dohonon namin na parjoloon. Molo dido martangi yang di Bagasan Minggu rogateon. Dang tapangido penunga diboto Tuhani alai na ikon tadokon doi. Na ikon tapasaha doi tutuhata. Molo dihubukon anon tu jamita Minggu rogate. Alani ima mula muse tu ilustrasi na king. Dung dilehom mahepeng ni pulso na king tu geleng na. 3 hari kemudian didapoto muse natorasna oma ijo hepengmu neng marhua manuar pulsa habis pulsaku. So natoras marpikir dotong mangalehon tuak kageleng na laho mangajari geleng na muru mageleng na. Didope oma ijo hepeng mula homanuor pulsa gabe di pasip do. Ujung na acik ma pakilalaan ni geleng na ala di pasip na torasna. Didok ma di Bagasan rohana. Pelit kali mama ini. Uang pulsa 10.000 aja nggak mau ngasih. I mahita akka geleng muda-mudi naposo maradopon akka na torasta. Ngabui songoni aci ni rohata holan alani hepeng pulsa na 10.000 inon. Nah nuaing gobarani majo nabui tapake laho mangatusi haderion ni debata maradopon hita. Molo raking hata ni debata nama dok tu hita dang tadokon nunga diboto Tuhani dang tapangidope nunga diboto Tuhani narikot di Bagasan ngoluta. Suang songoni nang pakilalaan ni Raja Daud di ayat di Bagasan Turpukon namangena. Didok di ayat sada doson hala akan manuruk tanoman. Di Indonesia terjemahan baru versi 1 dikatakan seperti orang yang turun ke dalam liang kubur. Kalau bahasa Indonesia sehari-hari
Diterjemahkan atau kita sederhanakan seperti orang mati. Perasaan pakilalaan ni Raja Daud. Molo dipasip Jehovah ibana. Molo ditudali Jehovah ibana. Lau soma perenungan. Dihita di berbagai kalangan. Terlebih kepada muda-mudi. Nuaing na jojot tatangihon dia kajamita. Dia ka ilustrasi kot badot akalan na asing. Dari ujung rambut sampai ujung kaki kita. Sadia gudang ni orbu taon. Dang adong hita nama boto. Lata sewa piga halak tukang pangkas laho mangetong. Ubu taon dang adong kita nama botoi. Alay di boto de batadoi. Namar lapatan de batado. Na lebih mengetahui apa yang menjadi kebutuhan kita. Ido ubahen penekanan ni turpu jamita di bagasan pertanyaan di minggu urogateon lahomado tu hita saluhudna digijang ni hita adong do Jesus na puna hita. Digijang ni hita adong do tu hatai na punasa ngoluta na maboto saluhud na rikot di bagasan ngoluta. Sipata liludo hita, sipata dang tatad diri taahado dari kok diau. Songon sada ilustrasi na jojot tabege, adong sada keluarga. Tuhan, capek kali kami berjalan ke gereja, jauh rumah kami. Kasih aku sepeda Tuhan, dilihat Tuhan ini mah sepeda. Lu jadu HP, mang gue sepeda. Tuhan berikan aku sepeda motor, dilihat sepeda motor. Ngata bube, aduh hujan. Tuhan leo ma dihami mobil. Di pasau Tuhan ini, dilihat Tuhan ini do. Hobar tu pangiruan na lo mau di rohana. Dungadong ma mobili parjolo sahali dua hali tabo do pe mar minggu. Patulu halion pa opat talion do hodo akan amangihut. Ngabar dalani be tu parapat dang tu gereja be. Gabe lupa ibana tu Tuhan ini. Nanaing pasaton nami marhite ayat sada on marhite tangi yang ni Raja David on. Tuhan lebih tahu apa yang kita butuhkan bahkan daripada kita sendiri. Tuhan lebih mengenal kita bahkan daripada kita sendiri mengenal diri kita. Ima naparjolo. Napaduahon dung didok Raja David mai didok ma. Di ayat 2, saya tangihon maswara ni somba-sombaku, molo manganggu kiau tuho, molo hupaherbang tangaku tu bilut ni habadiommu. Dengarkan aku Tuhan, dengarkan suara permohonanku. Apabila aku berteriak kepadamu minta tolong dan mengangkat tanganku ke arah tempatmu yang maha kudus. Adong istilah tahe mulu mangido digijang do tangan manang ditoro do tangan mulu mangido dang digijang ala digijang lah mangalean namay gobaranido tong nabui pakeota lah mangido tu debata. Alani ima mulo takai ton tuminggu rogate akadamang dainang dohot akadongan naposo. Mintalah yang sesuai dengan kebutuhan kita, bukan keinginan kita. Alaniaha ala dasorna naking nunga pas. Jesus to hataido na sadir madok dang tapangido do pe nunga di boto Tuhani narikot tuhita jalalehonon na dui tuhita. Lama molo tapangido. Alani huji majo hita saluhutna. Asatung manat hita mabedahon na dia do kebutuhan, na dia do keinginan. Mulu mangidu au nuaeng. Tuhan jadikan saya menjadi Presiden Republik Indonesia. Menggantikan Jokowi dalam nama Yesus. Amin. Suku-suku nami amanginang dohodak kadongan naposo bulung. Apakah doa saya didengarkan Tuhan? Pasti didengarkan Tuhan. Pasti didengarkan Tuhan. Sebab Dia Maha Kuasa.
Suku-suku na paduahon dioloi Tuhan itu pangido aku. Gabi Presiden Republik Indonesia au. Iya. Tahu nggak tuh? Alai mulun waeng martangi yang mau buse. Ali Tuhan pargogoi mahami saluhut akka na posom padita guru huria bibel fro diakones di tonga-tonga ni huriam HKBP laho mangula akka ulon nami lehon haipason dohon hagogoon tarlumobi habisuhon laho marmudu-mudu akka biru-birumi marhite-hite Yesus Kristus. Amin. Ditangion Tuhan itu suaraku akka manginang. Ditangion dioloi do tangyaki dioloi oloan na doi buasa ala ido nagabe kebutuhan nami akka pangula ni huria. Amin. Berdoalah sesuai dengan yang kita butuhkan, bukan yang kita inginkan, sebab yang kita inginkan terkadang menjatuhkan kita, sebab yang kita inginkan terkadang paliliuhok kita. Mabaik kita badabu tu bagasan dosa. Ala ibana do nama boto saluhut nasa narikot di bagasan ngoluta. Ala ni ima di bagian paduahon di bidu 20 waluon dung ditangihon. Jehovah ma pangidoan ni Raja Daud ahado didok pinuji ma Jehovah ay nunga ditangihon suara ni somba sobaki. Dia mengucap syukur kepada Tuhan. Dia sangat bersuka cita, dia bergembira, dia berbahagia atas apa yang Tuhan lakukan di dalam hidupnya. Soronda dana naking las rohana. Ngadi tuoroma na pulsa naking ala dioloi pangidoanna. Ima gombaranna hita maradopon debata. Nah, nuaing marhite turbukon na patuluhon disungguli dotok kita. Hata ni debata di Jakobus madok na margogo situtudo tangi yang ni partigor molo di habur juhon. Doa orang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Alani adong dua hal sotung lupa hita nasoboi halupa honotta ditiki manang dung sidung manang adorang martangiak kita. Adorang martangi yang ditiki martangi yang dung sipul martangiak kita ikon ingot kita di dua halon. Na parjolo di bagasan tangi yang ikon adong do pakirimon pengharapan. Jala pakirimoni di pasahat mai tutuhan debata di bagasan hapor siaut iman. Oleh karena itu kedua hal ini tidak bisa lepas daripada doa kita. Mulu adong manang holan sada holan pakirimon di bagasan tangi yang tai. Mana kolan hapor siaut aledang adong pakirimon di bagasan na. Aha mana terjadi? Ikon adong dona duai. Ikon adong pakirimon, ikon adong hapor siaw di bagasan tangiang ta. Marhite pakirimon ala makirim do hita di bagasan tangiang ta. Di saluhud pangidua tai ala ni ido na ikoma hobartu na tatangyak konima na taulahon. Molo martangyak kita ale Tuhan leho dia hai pason. Takas boto ota par daging ota di bagasan parsahito don waeng contohna rupane. Ngadong asamurat dia kanatoras na tua-tua. Ngadong gulana ngatibo gulana. Alai dile hom masih panganon na marmiok mian na tabo ontong do dialang. Obar tu tangyang na do pena diulah di mana? Tanda tanya. Manang dia kamuda-mudi. Tuhan luluskan aku tahun ini supaya orang tua aku senang, supaya keluarga kami boleh berbangga, supaya aku dapat bekerja dan menghasilkan
dapat menghidupi keluargaku untuk rencana-rencana ke depannya. Ale marsiajar pesoolo. Tanda tanya besar. Apakah kita masih melakukan doa kita? Naking musena paduahon, hapor siaon. Ahado di do Ibrani. Heber dari ngotu hapor siaon. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Dan terjadi do pei alai korporsia hita dapo tadoi haduan. Ima hapor siaw. Marhite hapor siaw tatadda ise do Jesus tu hatai. Marhite hapor siaw tatadda do ise do to di parbadia na manugunugu ngoluta. Marmudu-mudu hita patiurhon pardalanata. Marhite tu hatai dohon hapor siota tu Tuhan Yesus Kristus tatadda madebata ama nama masu-masu jala mangaramoti ngoluta saluhutna. Bahkan Yesus sendiri mengatakan, jika engkau memiliki iman sebiji sesawi saja, engkau dapat memindahkan gunung ini dari sini ke sana, dari sana ke sini, maka ia akan pindah. Di dalam iman itulah letak kuasa doa tadi. Di bagasan hapor sioni marwaso matang yang tai tangi yang pamalupon dohod aka lapatan na asing damang dainang na hinolongan di bagasan Kristus Jesus tuatay darlumobi akka dongan nami na poso bulong say nama jalo do nasa namangido. Tuhan cantik kali perempuan itu. Tuhan cantik kali buruni rajai. Iman yang dapat tu. Dungadong kerejukku Tuhan. Nunga denggan. Omakku doho bapakku pe Tuhan. Nunga say mangido asa manguliaw. Martangi yang ibana dibilut na songon na dido ni Tuhan Yesusi. Tutuplah pintu kamarmu. Berdoalah kepada Tuhan di tempat yang tersembunyi. Maka Tuhan akan mendengar, melihat. Diulahon ibana doi alai hahurangan na dang diulahon ibana hobar tu haporsion na ragu doi ibana di bagasan tangyang na dapat tu doi buhado alania kadamang dainang na hinolongan di binggu rogate na marlapatan martangyangon. Mari kita melihat kebesaran Tuhan melalui doa kita. Mari kita lihat betapa baiknya Tuhan itu di dalam kehidupan kita setiap hari. Di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah gereja kita. Mari kita lihat semuanya itu, segala jenis kebaikan. Ala debatado mual nasa naulina denggan di bagasan ngoluta. Nangganup akka ruas ni huriana. Tahapor siai ma tangyang ta. Jala marpakirimon na mangulu mahita di bagasan tangyang ta. Tuhan debata mamasu-masu hita saluhutna. Amin.